tahame põlevkivi veel targemalt kasutada. Ehk võtame kas või täna tsemendi tootmise. See hoonegi siin on ju suures osas tehtud betoonist. Ja ühe tonni tsemendi saamiseks meil tekib 0,6 kuni 1 tonni CO2 juba. Aga kui me teame, et kui me kasutame ühte tonni põlevkivi, meil tekib sealt juba pool tonni tuhka, mida võiks tsemendi tootmisel kasutada, siis ma näen juba sünergia võimalusi. Siis natukene on mind peetud hulluks, et ma tahan CO2 kinni püüda, aga ma ütlen, et see on tehnoloogiliselt võimalik. Jah, ta on kulu, aga ta on võimalik. Järelikult, kui me selle kinni püüame, me toodame näiteks kas või sellest, osa sellest tuhast toodame ka tsemendi kujul, siis on juba ju potentsiaal tohutu, aga ma ei ole veel selle keemiani jõudnudki. Tegelikult me saame sealt välja võtta ka veel selle kogu selle keemia, võtta vesiniku, võtta teisigaasilise komponent, et noh, kuidas me seda nagu teha tahame? See on lähteülesande küsimus. Sinu ennustus on, et põlevkivi me kasutame kauem, kui me hetkel arvame. Jaa, andke ainult võimalusi. Kuhu me siis edasi läheme? Et üks asi on emissioonid, mida me teame, et me normatiivselt peame alla saama, aga teine asi nüüd rohepöörde juures minu perspektiivist vaadata, see on see, et kas meil tegelikult on selle rohepöörde tegemiseks ka materjal olemas ja kuidas see materjalide kättesaadavus hakkab nüüd mõjutama seda, kuidas meie plaanid ellu viiaks, et näiteks, et kui me räägime salvestustehnoloogiatest, et millistest salvestustehnoloogiatest me siis ikkagi päriselt räägime ja kui kaua need salvestustehnoloogiat siis suudavad nii-öelda meie sellisel tuuletul külmal päikse ja suhteliselt päiksevabal siis talvepäeval meid varustada. Ringmajanduse vaates, aga ka omamaiste ressursside vaates, et mida me saaksime nüüd kasutada selle uue rohepöörde vaates, et räägime siis kas või harudustest muldmetallidest, millest kõik on juba kuulnud, eks siis, et tuulikute oluline komponent, aga ka elektriautodest täiesti mööda pääsmatu komponent, et kõik need võimalused, mida me ühiskondlikult peaksime energeetikast lägema, et mitte ainult energeetikat iseenesest, vaid energeetikat tegelikult läbiva teemana kogu ühiskonnas, et me räägime digipöörde, sellisest digiteemadest läbiva teemana, aga energeetika tegelikult on läbiv teema kogu ühiskonnale. Aitäh. Me peaksimegi julgelt mõtlema nagu selliste uute energiatehnoloogiate peale, mis siis noh, nagu näiteks ei vaja selliseid metalle või on üldse teistsugused lahendused. Ja siin on ka tehnikaülikoolil, noh, nagu tehnikaülikoolidel maailmas ülisuur roll ja tegelikult kõik sõltub sellest, et kas Eestis sellesse panustatakse või mitte. Ma arvan, et selle kliimaseaduse debatis sektoriaalsed eesmärgid, nende vahekorra eesmärgi, selle läbi arutamine on ikkagi ühiskondlik ja teadmiste põhine, kus on nii ülikoolid, ettevõtjad, keskkonnakaitsjad, kõik osapooled sees, aga noh, lõppkokkudes seaduse enda peavad ju kinnitama mandaadiga inimesed, parlamentaarses vabariigis on see ikkagi parlament, eks. Ja noh, siis neile tuleb see sellisel kujul ikkagi esitada, et nad ütlevad, jah, see on parimas Eesti huvides, eks, Eesti majanduse huvides, see on see suund, kuhu me läheme. Arvan, et me püüamegi nagu mõlemast leida seda konkurentseelist ja hästi praktilistes asjades. Ja noh, vaata siin ma arvan, on ülikool võiks ka ühte nagu panustada nii avalikus debatis kui tegelikult nende faktidega, sest... Thank you.